Hello, tunia hi Kuki channel a isei diu ahi ahile, YouTube chungchang neocha nasei u hitin. YouTube ma hi full career jong sem thei ahin. YouTube hi itobang a kibol a ahilouleh sum ijat kimu a, ipi ipi ngaicha ham ti ho tunia hi nasei diu ahin. Ajeh chu tulai hi mi khantou toh dungjuiyin, eimi hon jong video tampipi upload tauvin ahinla, iti bol a hichea kona chu full time ma natoh a, 20, 30 iti mu thei ham ti ana sei u hitin tunia hi. Ajeh chu YouTube ma kona hi mi tamtah success a ahilou ahile, mi tamtah in sum muna aja ahitan. Tulai a chu internet a jong hi navel le chun YouTube hi platform lenpen ahitan. Hijeh chun tunia eipao a jong ana sei u hitin hiche YouTube chungchang a hi. Akhenkhat in itahsan ji pouvin, akhenkhat in ithanom uvin, ina mo bol jiuvin ahinla, iti bol jom dem ti hi ina he ji pouvin. Hiche chu tunia isei khom diu ahin, hiche Kuki channel hi na subscribe nailou ahile, subscribe ana kibol lang, subscribe button nameh phat le bell icon khat hung doh intin, chong chu nameh ngai in, chuchu nameh ahile, akit teng le video thah ana kipost ahile, nangma notification namu ding ahi, ahilou ahile chun subscribe nabol meimei a chu imacha notification namu lou ding ahin. Hiche subscribe bol le hiche video vet jeh a hi ken sum kamu ding jong ahi deh pon. Hiche eimi sunga iti khantou machalna um thei ding ham, ahilouleh eimi ho halkhat hiche thu ikisei hen lang le phatchomna nei thei diu ham ti jeh a chu hiche channel hi hung kisem ahin, eipao a ijakai kisei ahin, kibol ahin, hijeh chun phatchomna online ahilouleh internet langa lunglutna nanei ahile, hiche na phatchom ding tahsan jeh a chu hiche hin kisem ahin, tuna bana navel leu hen. Hiche vai neo halkhat thu kahin chet in, hiche Kuki channel hi koitobang online internet a lunglutna nei ho dia hung kisem ahi, koitobang internet a sum mu dan henom aum uva le, hiche channel hi subscribe ana kibol in, bailam tah a video vetna kijil thei ahi. Hiche halkhat ga kisei be le, hiche Kuki channel hi ijakai tulai chu khantou toh dungjuiyin video a hilai meh ding, hiche lai hita bol ding, hita bol ding, abona video a kivetsah a, video vetna kona chu kijil thei ahin, hitai thu sei meimei a imacha vetsah louva kibol ahipon. Hiche na alim ngei a navetna, iti internet online a kona hiche chu present a iti kibol ham, hiche chu navet thei ahin. Hiche channel hi online education dinga eipao a hung kisem ahi. Aban le hiche Kuki channel in atup le doi pen chu eimi sunga, Kuki sunga ga kiti le, eimi sunga hi mi jousen iti um muna sum imu diu ham, sum mu thei ham ti, hiche hi tup le doi pen ahin, tulai a chu mi tamtah ina mo um jong i um tauvin, ahilouleh service nei tamtah tah jong i um tauvin, office kikhen teng jongle laptop ahilouleh computer, mobile ti nei soh kei tauvin, hiche ho a kona chu nilhum kei a hoilai ham khat na navah a thil kidang khat namu ahile, hiche chu na mobile ham ahilouleh na camera ham khat na nakapdoh a, hiche ho jong chu nangma channel a naki add jing thei ahi. Hijeh chun hiche YouTube hi iti kipatna ahilouleh hiche YouTube platform a hi iti career sem ding ham ti hi tunia isei diu ahin, hiche poimo tah ahin, ahithei ahile achaichan vel le chun hiche YouTube ma hi itobang topic ho ngaito a, itobang topic la a, hichea hi YouTube channel a hung lutna platform channel sem a, hiche channel a kona chu iti sum hol ding ham ti ho chu tunia hi ina seikhom diu ahin. Abana nave kit leu hen. Hiche lai a hi YouTube kiti hi platform lentah ahin, online dinga jong, YouTube ma hi tulai a hi mu lou ding ima um tapon. Thil ipi ham khat na het lou a um mai le, YouTube ma lut in lang, hichi iti kibol ham tia na type ma English na het nai le, alangkhat na chu, atamjo pi hi eimi pao a, ei pao a kibolna hi aum behseh pon. Kamu jong kamu be pon hichi, Mizo ho a kamu in, Meitei ho a kamu in, ahinla, eima pao a kisem hi aum nai poi, aphatmo ai le hichi Kuki channel hi amasapen jong hi maithei ahi. Hichi va hi, ga kisei be hen lang hile, YouTube hi full time career a hung man thei, ahilou le part time a hung toh thei ahi in. Hichi na bol a hi, nangma na man na ding, cheng khat na man na ding jong ima um lou hi. Internet tulai a chu Jio hung pot tan. Jio sim a kona hi, ni chenga, 1 GB ahilou le 2 GB, 3 GB a kimu in free a. Hichu hi, i mang jou ji pouvin achang le. Akhen khat in Facebook kichepna hilou le, WhatsApp kichepna hilou le, film vet mai mai a, i mang chai jiuvin. Ahinla hichi va hi, hicho chu iti aphachom langa man thei ham ti tunia YouTube platform mangcha hi ina sei diu ahi in hichi Kuki channel a hi. Abana na ve leu hen. Hichi YouTube channel a hi na lut ti ngai le copyright angai in. Copyright a um in, hichi copyright hi mi video gala a, ahilou le internet na, thil khat na vet na hoi na sa, hichi chu nangma channel a na mo koi thei lou ahi. Ajeh chu copyright um hi, copyright kiti chu mi a na ga copy ahile YouTube ten na channel chu an bon thei u ahi. Hichi chun, hichi va hi apoimo ho i sei diu ahi in, copyright chu itobang bang a bol a, ahilou le copyright na kona chu, safe tah a i channel chu protect bol thei ham. I channel chu iti guide bol a, ahilou le i channel chu khantou sah thei ham ti an ina vet diu ahi in. Abana ina vet leu hen video. Video mi video hoi na sa jeh a chu na ga copy ahilou le na download na, ahilou le na copy mai mai chu hicho chu hi thei lou ahi. Adan chu na loi khat in, video khat an post a hoi na sa. Hichi chu na la a nangma channel a na koi ahile chun YouTube ten an check diu hicho chu protect ahi ahile chun, na YouTube channel chu hung kibon jeng ding ahi. Aban le music. Hichi video i khat phat le, music a kiplay jin tulai chu kol la ho vel min, la lha a lam jiuvin. Hichu a hung hi tulai a music chu hoilai a kona na la a, ahilou le kona sa. Hichu a u si chu i describe na bol lou ahile chun, na channel chu se kit ding ahi. Hijeh chun music ho jong hi i ja ding ahile free. Music tamtah um in, music popo i ja ahile chun YouTube ten bon inte tina jong hi dih lou ahi. Music free tamtah, copyright lou. Hita hi min aphal, free a ja thei tamtah jong um in. Hichu link ho jong chu, akit ding le video khat na, hoilai a download na ipi tobang ja thei ham ti i sei kit diu ahi in. Aban le, abana ina ve kit leu hen. Hichi va thumbnail kitin, thumbnail kiti chu, hichi thumbnail hi, ga kisei be hen lang hile. Thumbnail hi alangkhat na chu, na video mai a poster ahilou le photo, min hichi iti bol ding ham tia in kitah pen ho ho thumbnail hi in, hichi Kuki channel a ana ve leu chun a video ana vet teng le amai a ho Kuki channel hin kijit mai thei. Hichi pen ho adang, internet na kona lim ho vel na download na na mo koi ahile chun hichi chu copyright ahi a, min aphal lou ahile chun na YouTube channel chu kibon kit thei ahi. Abana chu khat ana ve kit leu hen. Hichi lai a picture kiti in, hichi picture hi, lim, ei pao a chu lim ahi in, ana lim, mi lim ja thei lou ahi. Mi lim min, lim jong hi tulai internet na chu kijoh ahi. Thil khat na download na ahile, aman um ahi in, hichi chun, free tamtah jong ja thei tho, ja thei jong chu um tho nante hijongle, hichi va hi, tamjo pi hi copyright ahi jeh in, hijeh chun i chih thei u angai in ahi. Lim i ja ding ahi jongle, itobang lim ja ding ham ahilou le. Apha pen chu ahile, eima le eima lim ja a, ahilou ahile. Tua hung ken, hichi va ka sei ho ahilou le, hichi va ka bol ho jouse hi keiman ka sem thu ahi jeh chun. Hichu hi copyright hilou ahi. Ahinla hichi kei video hi min aja kit na ahile chun, hichi amaho YouTube channel jong chu kibon kit thei ahi. Hiche chu tunia copyright thu a neocha isei nau hintin, aban topic nga che kit u hite. Hiche va hi na ve kit leu hen. Iti phat ahile, ahilou ahile, koi koi in hiche tobang YouTube channel hi asem thei ham ti ana sei u hitin, akhatna a dinga chu, anoiya na ve leu hen. Part time ahilou ahile, full time a ahung bol thei ahi chi. Koi tobang natohna neilou ho dinga chu full time a bol thei ahi. Ni chenga hi video ni le thum na upload thei ahile chun na video chu akhat a khangtou ding ahilou ahile, na channel chu khangtou ding ahi. Ahinla koi tobang natong, government natong hihen lang ahilou le, ama business a boi ahilou le, ama kin a boi ho dinga chu nilhah ahilou ahile, jingkah akiman hun hun a jong, hapta khat na ijat video upload jou ham, ni ham, thum ham, ahilou le hapta seh a video khat upload thei ham, hiche chu nangma na kigot ding ahi. Nangman timetable na kisem a hiche dungjuia chu na bol ahile chun na channel jong khang ding. Ahinla video khat le ni ga koi a, hun tante hiche chu, hiche va kona chu sum mu nge nati ahile chun hithei lou ahi. Thil himhim kibol ho hi shortcut a um pon, bailam tah a ga mu thei a um pon ahi. Hijeh chun part time hihen lang full time hijong le phat chet chet na i ga bol uva ahile, i bol jom thei ahile chun hiche va kona chu thil ijakai i bolna jouse a ki success thei ahin, vetsahnan ga kisei le, eiho i dammo teng le hospital a i che uvin, hospital a i che a, hospital a i ki admit teng le, nurse ho khun aphat chet chet na lou in pe u hi. Lou in pe uva phat chet chet na i neh phat le hung kidam che a, in a hung pot teng le aphat na kibol kit talou. A routine a ki maintain lou jeh chun, ahung kidammo kit jin, i natna apha lheng thei ji pon ahi. Hijeh chun, i hetthemna ding uva example neocha ka ga pe ahin, hiche full time a jong na dei le na bol thei, part time a na dei jong le na bol thei ahi. Abana chu koi koi na bol thei ham i ti kit na ahile chun, student hihen lang, nupi upa hihen lang, nungah gollhang hijong le, hiche hi koima jouse na bol thei ahi. Ama ateh atan, ama achapang nalai in ti aum deh pon ahi. Phat i nei ahile, iti video kap thei ham ahilou le camera kap thei ham, camera na kap thei a, video na kap thei ahile chun hiche YouTube hi na bol thei ahi. Ahinla hiche va angaicha ho jong in sei kit diu ahin, hiche chu koi koi na bol thei ham ti i ga sei thei u hintin, abana ga ve kit leu hen ipi ipi poimo ham ti ahile computer ahilou le laptop, mobile, tablet, hiche ho hi na nei ngai in ahi. Computer na nei ahile chun ijakai hi thei kit ahi. Ahilou le computer na nei lou ahile laptop na nei ngai in, laptop na nei lou ahile mobile seh seh na nei a hung lei thei. Tulai tab jong, tablet jong apoimo tan hiche, i nei tam tauvin government in class 10, class 12 i pass in ahile hiche ahin pe jiuvin hiche ho mangcha a hung chu i bol thei u ahin. Abana ana ve kit leu hen, hoilai muna bol thei ham. In muna jong bol thei ahi, khol muna jong bol thei ahi, ahilou ahile tour i chena a jong alim ho, hiche lai, hiche lai gam ahin, tia vetsah a, hiche va kona chu, hiche va kona chu train a na tou a hung le train a kona hung na bol thei, vanleng a na tou a, hoilai mun ham khat na na che a hung le, hiche lai hung chu na kap doh a, nangman na upload na, na video a chu na koi thei hi. Mun tina bol thei hiche video hi, hiche YouTube hi, hiche lai khel khel a bol ding tina um deh lou ahi. Ahivanga chu a last pen a ana ve leu hen, kum 18 na lhin angai in ahi. Ajeh chu YouTube ma hi in fill up ma, aban le AdSense a in khat phat le, sum in mu teng le, asum lah lutna ding ahilou ahile, akum ahin check jiuvin, hiche kum lhinna dinga chu, kum 18 na lhin lou ahile, nanu napa voter card ahilou le, PAN card ho na jah a, na bol thei ahi. Hiche chu tunia iti phat ahilou le, koi koi in abol thei ham ti neocha i ga sei thei nau chu hintin. Abana na ve kit leu hen, hiche va apoimo ho. YouTube platform a channel sem a, i sem ta ahile chun ipi ipi poimo ham ti het angai in. Abana na ve kit leu hen, hiche va computer ka sei ma banga chu computer, laptop ti ho angai in. Hiche ho hi na nei lou ahile chun nang dinga chu hahsa kit ahi. Laptop nanei lou a, computer nanei lou a, le mobile nanei a, tulai a chu mobile jong changkang tan, mobile a kona video ki editing tan, lim ho jong ki editing thei in, aban le hiche a kona chu nabol a, na mobile a kona jong chu internet nanei pou ahile chun na upload kit jeng thei ahi. Ahilou ahile laptop nanei a, computer nanei a, camera nanei ahile chun nang dinga chu best hi kit jeng ahi, ahoi kit ahi. Ahinla a last a poimo pen chu internet nanei ngai in. Internet hi khenkhat chu i kholanga i gache teng le net akimu ji pon, in network hoitah a kimu lou jeh chun ahithei ji pon. Ahinla na kholanga nache teng le ipi ham na upload nom, na thilbol ho chu nakikap doh a, mobile ahilou le camera nakap doh a, hiche chu na umna, network umna nalhun teng le na publish thei kit ahi. Hiche chu tunia nabol chu tunia na publish lou ahile chun hithei lou ahitai tina um deh lou ahi, nadei hun hun a nabol thei ahi. Abana nave kit leu hen, hiche a hi itobang channel sem thei ham, itobang topic mangcha a channel hi sem ding ham ti ana sei u hite. Tulai a chu mi khenkhat in YouTube ma sum akimu e, YouTube ma kona sum mu thei ahi tin, video amo kap uvin, amo upload uvin, channel amo sem uvin, amo koilut uvin, abana video thum le li ana upload teng le aban bol be ding ahe ji pouvin. Ajeh chu abul a pat na topic ding ama talent, ama thanopna ana hol ji pouvin, aman phante titi alunga kon kon a mo bol ji ji uva chu, tulai a channel, YouTube channel a eimi ho jong tamtah i bol diu katahsan in, hiche a hi mi tamtah jong fail um ahitai. Hiche jou kisei ahi pouvin, ahilou a le hiche a kona hi koimachan sum mu ponte tin ahaidoh, angadoh ji tauvin. Hijeh chun hiche tobang ahithei, ahilouna dinga chu ipi poimo ham. Itobang channel sem a, ahilou le itobang topic mangcha a, ahilou le ipi langpang video sem a, YouTube ma hi sum tampi mu thei ham ti ina vet diu ahin. Akhatna ana ve leu hen. Hiche a hi football peh them nahi ahile chun football peh dan na vetsah thei. Adan chu camera khat na koma na koi ding. Na koi jou teng le hiche football hi hiche lai peh a le langa leng in. Ahile hiche banana kick chu hiche hita hi peh ding ahi. Ahilou ahile football skill na them ahile chun video khat na koma na koi a. Nangin hita hi na peh ding, hita hi na bol ding. Tia hung football topic mangcha hung video tampi kisem thei ahi. Ajeh chu football ga kiti le, mi sport anei tai, sport anei teng jong le na ga kap a, a video hung na upload thei. Aban le nang na them ahile chun nangin skill jat jat na so a, hiche a kona hung chu topic mangcha football peh dan tia hi channel jong na sem thei ahi. Abana na ve kit leu hen gym, tulai a chu mi tamtah tahsa hoi tahtah ahilou le gym bol i tamtah uvin, ga kisei le North East Boys kiti khat, YouTube channel khat aum in, amaho jong khun gym a abol u ahin, jingkah seh, nilhah seh le, hita hi bol ding, hita hi bol ahile, hiche lai chest hoina ahin, hiche lai hi le abs hoina ahin, ti ho jong tampi abol uvin, amaho jong subscriber tamtah anei tauve. A channel jong akhangtou lheh in ahi. Nang jong hiche tobang chu na bol nom ahile, gym a na che teng le, video na mobile ham khat na video ki capture in la, hita hi bol ding, hita hi bol ding tia gym ho mangcha, tahsa hoi dan, ahilou le damthei dan ho mangcha chu topic khat na sem thei ahi. Abana na ve kit leu hen, hiche a hi thil sem dan akiti in, thil sem dan hi, nang chu alangkhat na, ga kisei le gari sem them na hitai, ahilou le ipi ham khat na sem them e, ahilou le Photoshop na them e, ahilou le video editing na them. Hiche ho chu na thepna na talent khat chu ipi ti na sem ham, hiche ho chu video a na kap doh a, ahilou le na loi na pai ham khat na kikou a, hichen kap mo kin, hichen bol in katin, ka channel a upload hite na tia, na loi pai khat toh na kitho a, hiche chu na kap a, na i khat thei u ahin, chuban le, abana i ga ve kit le, ngamat dan akiti in. Eiho Manipur gam a hi ngamat dan, tampi, ngamat dan ti i lunglut be pouvin adih dia ei thinglhang mi ho. Meitei te vang chu ngasi neocha vang aha lou ahin. Hichu hi phatah ahi. Mi khat in adan chu nang khelkhel in nga gaman hih jongle chun midang in amatna ho chu naga sutna, hitia hi abol uva, hitia hi nga amatna uva, hitia hi abol u hitia, hiche jong chu topic a mangcha bol thei uve. Meitei ho lim ho jong kapdoh a, bol ding thei khoh lou ahi. Ahinla, na masang ding na ngaito ngai. Hiche topic hi kamanchah ahile chun, video ijat kabol thei dem, itobang kakhang, ichan a kakhangtou thei dem ti na kingaito ngai nahi. Achaina pen a chu ahile chun nitin hinkho mandan akiti. Nitin hinkho mandan ti chu, keiho hi Kuki kahiuvin, Kuki ho chu traditional hiche tobang kanei uvin, kalam dan u chu hiche tobang ahin, ahilouleh, ka traditional dress chu hiche tobang ahin, keiho Kuki sunga hiche tobang, hiche tobang tribe chom chom jong ka um kit uvin, ahilouleh title jat chom chom kanei uve ti langa nabol a, nangin jong video na upload thei. Tua Doctor Seilen in asei ma banga, ama jong khun video tamtah abol tan, hiche ho jong khu ivet uva ahile chun hoitah ahi. Ajeh chu khangthu kisut tobang ahi jeh chun, hiche ho jong hi manchah a, thil tampi bol thei, video tampi bol a, nung jongle, ichate khang ahilou ahile khang kit kit na hon jong ahin vet uva, hiche va kona chu ahin ikhat thei u ahi. Hiche YouTube hi aphatchomna khat ga kisei ve nang le. Vei khat hoitah a channel na kisem doh a, na upload na, internet na na upload na ahile chun, hoilai mun a vah jongle chun, na vah sung ahilouleh na imut sung kah a jong chu min avet na ahile, hiche va kona chun na channel chu khangtou jing ding, sum na mu jing ding ahi. Ahinla, abana hi ga ve kit u hite. Abana hi ga ve kit leu hen. Hiche va hi sum mu ding jat akiti in. Hiche YouTube ma hi full time hihen lang, part time hi jongle, natong leng, ijat sum kamu thei dem, ijat kamu dem ti question na nei diu katahsan in. Hijeh chun hiche kahin sem ahin, sum mu ding jat ti hi, hiche hi limited a um pon, unlimited ahin, a limit chu internet ahi jengin, English hama ga kisei lang le, sky is the limit ati uve. Internet a um a hoitah a nangin na natoh thei ahile, hiche chu limit hi jeng. Hijeh chun, ihet diu poimo khat chu, alhom pen a ga kisei lang le, 9600 ti ho vel, 9600 ti ho vel hi alhom pen a min amu ahin, abana, 20,000 hiche kikah hi mi tampin amu ahi. Ajeh chu ken jong kamu in, midang in jong amu in, ahinla hiche kikah hi atam pen ahi. Average a min, navet nom ahile YouTube ma khu chen lang, how much people are earning money in YouTube ti vel a na type tai tiu te. Nahol ahile, hiche 9000 le 20000 kikah hi amu jiu ahi. Akhen khat vang chu, channel thupi tahtah ahilou ahile, khangtou tahtah, masanga pat a nabol ho chu ahile chun, alakh alakh a jong amu ahi. Ahinla eiho chu, nam neo ihi nalai uvin, mi jong itam be nai pouvin, hijeh chun, hichan chu mu ding chu tahsan um be nailou. Ahinla English ham nathem a, Kol ham nathem ahile, English ham ham ahilou le Kol ham ham khat na, nangin channel nasem a, nabol jouse chu English ahilou ahile, Kol pao a nabol ahile chun, Hindi a nabol ahile chun, Hindi jong country thum le li um ahi, Nepal ahin, Bangladesh ahin, Pakistan ahin, India ahin, Sri Lanka ahin, hiche jouse navet thei uve. Hijeh chun nangin Hindi nathem a jongle na Hindi communication chu mangcha a, thil nasem thei. Ahinla, Hindi ahilou le, English ahilou le, Kuki khelkhel a sem ding tina ahipoi. Eiho Manipur sunga jong ga kisei hen lang le, Kol ijat ham khat mihing ki um ahi. Hijeh chun Meitei pao nathem a jongle, Meitei pao nabol thei ahi. Ahinla eima Kuki sung sehseh ga kisei jongle, alakh alakh a mi ki um ahi jeh chun. Hiche chu lungneo na ding imacha umlou ahi. Tua hi mi kikhangtou jing ahi jeh chun. Ahilou ahile, nangin whole world a, na target alet na ahile chun, hamlou beh a hung thil nabol thei. Hamlou beh a thil bol thei ti chu, gam a nache a, sakap dan nei khat na ahile, naloi khat in nanjui a, naloi khat in video kap a, nangin sakap dan ahilou le, itobang vacha kap dan ho naso thei hi. ham lou beh a hung min bol thei ahi. Hiche YouTube hi ham khel khel ding ahilou le sei khel khel ding tina jong ahi dih poi. Na Photoshop a iti lim sem ding ham ti ho na vet, na bol nom a jong le, ham lou beh a hung music, anung langa free music in jou a isei ma bang uva, internet a free music tamtah um in, hiche chu play in lang, YouTube, Photoshop ma chu iti lim kisem ham, ahilou le iti mai kikhel ham, iti mi chu avom ho chu kingousah ham ti ho chu na bol a, English na jih them a le na jih na, hiche a kona hung chu na bol thei, ham lou beh a hung bol thei. Ahinla atamjo pi hi US dollar a hung jih in, US dollar a chu 150 ahilou le 300 kikah hi mi atampi na mu ji ahi. Abana hi ana ve leu hen. Hiche a hi iti sum kimu ham. Sum ijat mu ding ham ahilou le, iti sum mu ding ham ahilou, iti channel sem ding ham ti ho isei jou tauvin. Tua hi iti sum kimu ham. Hiche chu YouTube channel na sem ta a, ahilou ahile video tampi na upload tai tiu te. Ahi ahile chun iti hiche video ho a kona chu sum kimu ham. Na, hiche chu tunia hi isei kit diu ahin. Hiche chu ahile advertise. Na YouTube chu min avet teng ahile advertise hung in tin. Hiche advertise chu min avetna ahilou le, a click na ahile page dang hung kihong in tin. Hiche a kona chu adan chu mobile hoi dan a hung an so tauve ti te. Hiche chu ama na dei a, ameh uva ahile chun, ameh nauva chu cheng khat ha, cheng ni ha na mu ding ahi. Hiche chu min nikhat na chu mi 200 na click tai tiu te. Ahi ahile cheng khat khat na mu a hung le 200 na mu ta chu la. 200 na mu ahile chun mi khat na, nikhat na chu 200 na mu a hung le, ni 30 a chu ijat hung ding ham. Hiche ho chu ahi. Hiche a kona chu sum kimu ahi bou ve. Tua kei a hung hi video na vet uva hi, na vet mai mai u ahilou le, hiche na like nu ham ahilou le, na subscribe ham, hiche a kona chu ken sum kamu na ding imacha umlou ahi. Abana chu ana ve kit leu. Hiche a hi, ami ahilou le, a click akiti in, hiche video nan vet na, na click mai mai a hung chu ima kimu dih lou ahi, advertise hung chu hung kiplay a, na skip kit na le imacha um dih lou ahi. A advertise chu alhing kei a na vet angai. Na advertise chu na dei ahile thil na choh angai, na choh ahile vang chu double a kimu kit ahi. Abana hi ana ve kit leu hen. Avet seh seh a chu imacha na mu lou ding ahi. Hiche video na vet na hung hi nangin knowledge ahilou le, na hetna neo khat kibe mai thei. Na hetna kibe ding, ahivanga chu ken ima kamu na ding ima um dih lou ahi. Ajeh chu ken hiche channel kabol a jong hi, eima Kuki sunga hijat hijat um intin, hiti hitin um intin, tia sum holna dinga kabol jong ahipoi. Hiche kasei ma banga chu Kuki channel hi eima online education in, i online langa kona hi iti hetna kibe thei ding ham ti poimo kisa jeh a chu hiche Kuki channel hung kisem ahi bouvin. Abana topic a hi ana che kit leu hen. Sum iti withdraw bol ding ham. Adan chu nang channel chu hung khangtou tan, sum na mu tan, 20 30 na mu tai tiu te. 20,000, 30,000 na mu ahile, hiche chu na draw nom ding katahsan e. Hiche chu na khut na iti hung lut ding ham. Ahilou le, na bank account na iti hung lut thei ding ham. Iti withdraw bol thei ham. Hiche chu option ni aum in, option khat na chu ahile chun, direct na bank account detail na pe a, na bank account detail a kona chu, amavang direct na, hiche sum na mu sese chu, na bank account na hung an het thei uve. Ahinla tulai a chu kasei ma banga kilhepna atam in, koiman internet atahsan poi nati ahile chun, adang option khat jong aum kit in, hiche option chu ahi ahile, na address hoitah a na pe ding, na bank account dungjui a na min na pe ding, na bank account a phone number toh na link pen chu hiche chu na pe a, na address hoitah a na bank account dungjui a na pe ahile, check nga hung an pe thei u ahi, check nga hung na mu thei tina ahi. Hiche chan chu tunia Kuki channel a isei thei u hintin, YouTube hi platform hoitah ahin, veikhat hoitah a na set doh a, adan chu video 300 400 na upload tai tiu te. I video 200 300 na upload jou teng le, 200 300 na upload jou teng le, na bol ta hih e tiu te. Phat na nei tapoi. Ahilou ahile, internet na nei tapoi. Ahilou ahile, kin, phat na neilou jeh a chu na bol man tapoi tiu te. Ahi jongle, na YouTube chu khatvei na set doh a monetize hoitah a na kibol doh jou ahile chun, hichea kona chu nangin sum na mu jing jing thei, khatvei na set doh ahile chun na dam sunga sum muna na ja thei. Hiche tobang platform hoitah chu ahin. Hiche ho chu iti kimu ham ti na het nom ahile, amasa jong ina sei tauvin, Gmail apoimo in, aban le AdSense account apoimo in, YouTube channel apoimo in, hiche ho sese chu iti kibol ding ham, ahiloule iti kihon a, iti kibol a, ahiloule hiche AdSense ho chu iti account kihon a, hoilai a kona sum kimu ham tin het nom ahile, amasa video ina sei ma bang uvin, anoiya jong hi description a jong kan pe kit ding ahin, hiche lai chu na click uva, hichea kona chu na vel vet kit thei u ahi. Hiche video hi hoi na sa ahile subscribe ana kibol in lang, like bol in lang, ka sei ma banga chu bell icon khat hung doh in tin, hiche chu na meh lou ahile chun, akit teng le video thah hung ki upload teng le na mu lou ding ahi. Hijeh chun tunia hi, hiche YouTube chungchang, YouTube platform chungchang i seina uva hung hi question na nei ahile, anoiya hi comment box a um in, hiche anoiya hung hi comment na bol thei u ahi. Thil nin doh thei u, hiche chu iti kibol ham ahilou ahile, hiche chu ka hethem pon, hiche lai chu nin sei chetpi ding ham tia, question na nei a hung le anoiya comment na bol thei u ahi. Ahinla hiche YouTube kisemna, hiche Kuki channel kisemna thupi pen chu ahi ahile, eimi ho jong iti khantou machalna, hiche online a kona hi phatchomna i nei thei diu ham ti chu tup le doi ahi jeh a chu hung kisem ahin, tulai a atamjo pi eimi ho man lou a internet i mo ja uvin, ahiloule Facebook, WhatsApp ti ho a hi i time tampi pi i sulut uvin, lim hoi tah tah ahiloule video hoi tah tah i mo upload lot uvin, hiche ho chu value na het na ahile chun, hiche ho a kona chu iti sum ka mu thei ding ham ti na het nom ahile, hiche YouTube hi subscribe bol in lang, like bol in lang, a bell meh le chun, hichea kona hi thil tampi hung kisei nalai ding ahin, tua hi hung kipan pan pan ahin, hiche Kuki channel jong hi, hijeh chun, nangin aban ban a na het be nom ahile, hiche Kuki channel hi nang dinga poimo tah ahi. Tunia hiche chan chu tunia YouTube channel a, Kuki channel a i sei thei u chu hin tin, Kuki channel ve jouse na bon uvin, ka kipana kahin phong e.